adındaki teknedeyiz şu an. Kaptanımız İmran burada. Şu an tekne çalışanları oltalarımızı bırakıyorlar. Daha önce de paylaştığımız gibi kanatlardan şu an bir tane bıraktılar. Bir sol kanat, bir sağ kanattan. Orta bölümden bir tane bıraktılar üst taraftan. Diğerlerini de sallayacaklar. Bundan sonra dorado, bavu dediğimiz balık cinsi ve kılıç balığı için avımız başlayacak. Bu gördüğümüz sahteleri şu an okyanusun altına gönderiyoruz. Bundaki amaç balıkların dikkatini çekmek. Bu ağır bir kurşunla suyun altına indiğinde oluşturduğu dalgalar sayesinde diğer büyük balıkların dikkatini çekiyor. Şu an teknenin çalışanı suyun altına doğru gönderiyor. Hadi Volkan'ım. Hadi. Ah be. Savaşı bıraktı bu iyice. Ha? Bıraktı savaşı, bu intihar komandosu. Evet. Bu hayatından Çabuk verdi kendine. çabuk verdi. Dur bakayım, belki sonlara doğru. Oo. Thank you, Imran. Asante. Balığımız 3 defa su üstüne çıktı. Evet, harika bir yelken balığı. Bir kaza yaşamadan uzaklaşayım dedim ben. Bu çünkü seviyor zıplamayı. Çünkü yelken balığıyla arada kazalar yaşanabiliyor. Bu balığın en büyük özelliği sıçraması. Bitmedi tabii savaş. Deixa rumbo, male. Face error, man. Hai nascida fale. Hai nascida fale. Evet, Ertuğrul abi şimdi balığı teknenin içine alıyor çalışanla beraber. Çok güzel. Tamamdır. Tamam. Hadi bakalım. Okey. Gel. Çalışsana. Gel. Size sıra Gel. yapacakmış. Ellerimi yıkayacağım ben. Şimdi şey vereceğiz. Şimdi şey yapacağız. Tişörtü çıkarayım. Evet, balığımıza devam ediyoruz. Hadi rastgele. Vale. Ya, dai, chocolate.
Evet, saat neredeyse 4. Semakin dogo. Semakin dogo. Doldu. Haydi Volkan. Yok bir şey yok, küçük bu. Olsun, küçük olsun, bizim olsun. Öyle bize Dorado ama. He, hadi. Or TV. Or TV. Çok küçük bu ya, Dorado ya Barracuda. Left to the white, but you show it to black and red. How can I say that you're green? You're green. Barracuda. Barracuda ya. Berlin'e Hajaruka huyo Karisa, hajaruka huyo, hajaruka. Slowly up, slowly up. Hajaruka huyo. Down and white. Atende nyuma basi bwana. White, white. Okay, white. Winding, winding. Winding. Kitty, kitty. Winding. Winding. Amchukue mzee. Okay, slowly up. Down and white. Kuna mashini moja tu. Slowly up. mafuta juu kidogo. Slowly up. Slowly up. Down and white. Slowly up.
wait, it's running. When it's run, you wait. Down and one. Then down and one. Down and one. Moja hiyo tunaipidi kidogo. Yeah, just like distracting. Alright, good stuff, you're trying to see. Short, non be a short pump. Atakwenda pale kwenye nini miunga. Gördüğünüz gibi etiketledik. This one is really fighter.
Evet, stripe marlin Ertuğrul abi. Stripe marlin. Is it stripe? Is it stripe, yeah? Amanda, Saldık mı? Evet saldık. İlk stripe marlinimizi yakaladık. Etiketledik. Mecburen saldık. Evet. Evet. Kıyıya yaklaşmak üzereyiz. Bugünkü maceramız da böylece sonuçlandı. Bir tane stripe marlin, bir tane garfish ve bir tane de barakuda yakaladık bugün. Kötü bir gün olduğu söylenemez. Stripe marlin yaklaşık 80 kiloydu. Onu etiketledikten sonra bıraktık. Şu anda Vatamuk kıyılarını görüyorsunuz ileride. Rüzgarda baba ya.